Evet hocam. Buyurun. Telefonumuz mu var arkadaşlar? Alo. Alo. Buyurun efendim. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler, buyurun. Ben hocama şunu danışmak istiyorum. Buyurun. Şimdi kuru öksürüğüm var ve hiçbir şekilde ilaç tedavisi denediğim halde geçmiyor. Öksürük nedeniyle gece gündüz yatamıyorum. Sıkıntım bu benim. Ben bununla ilgili bir çözüm istiyorum. Evet, kuru öksürük, bronşit ve astıma karşı dünyada en etkili birkaç bitkiden biri de kekik, adaçayı, biraz önce söylediğim ıtır ve sinirli ot. Bu gördüğünüz kekik forte, kuru öksürüğe karşı dünyada en etkili bitkilerden biri. Türkiye'de 52 çeşit kekik yetişir. Thymus vulgaris, şifalı olanı, en etkili olanı bahçe kekiği. Biz bunun birleşimindeki etken maddeden damıtılarak elde edilen ekstraktından özel bir ürün ürettik. Bunu kullandığınız zaman yavaş yavaş rahatlarsınız. 4-5 haftada bir şeyiniz kalmaz. Eğer tansiyon, kolesterol varsa iksir aloe vera jel de, yani başka bir rahatsızlığınız varsa iksir aloe vera jel de kullanmanız gerekir. Eyüp'ten bir beyefendi gelmişti. 30 yıl sigara kullanmış. Günde 3-4 paket. Ve son 15 yılda gece saat 3'te kuru bir öksürük başlıyor. Vatandaş da kendi uyuyamadığı gibi bütün aile uyuyamıyor. Bana geldiğinde problem değil dedim. 2 hafta sonra öksürükten kurtuldu. 2 hafta. Ama bu sizde farklı olabilir. 6 hafta, 7 hafta veya 8 hafta. Kullandığınızda hiçbir şeyiniz kalmaz. Problem değil. Evet, çok geçmiş